Na omwancho omoria gwatikana amo nokoenekigwa gwe chiburaburu ase chinsemo ao ao ase chikambeini chie chigendereti obochori oboke obo gochia gokoreka rituko ria Aramisi ase chinsemo ao ao. Nigo ekeombe kia abagaka gose Abagusii Council of Elders kenyare koba gegwesokia na goikeria chinsegi echio gose chiburaburu echio ase banyare koba bakoboria chinyare koba chigotuguterwa are na abanto banyare koba bakoebwaterania ase obochori obwo nobore nomorembe naboigo oboasioku. Ase chikura chigocha goakwa egoiki eye, emekutano yakorwa igo yaba y'obororo, igo yaba y'amang'ana amakong'u, ekareta epikicha ng'a gochia bosia abanto ngochia gokwa bare, abanto ngochia koumia bare, iga etigaretie ase asinini, nabo torakore ekegusii egekong'u kwanga egento eke. Rero igo twachaka korwa enkwana entang'ani ng'a twakiangire, naende twakiangire totari na gosoria ende, naende ngogesabera tore. Tati Nyasae atokorere emeremo eye getaboke, abanto baito naende mono abarai baigwe eng'ana eye. Tari ng'a bachie kogokia abanene babo, bakobagokia ase ogoita abanto baino, bagogokia abanto omonto gete, omogokie gose abanto gete obagokie ase ogoita abana bamino. Ase ogoita iso, ogoita nyoko, ogoita abanto bamino korwa ase chinsemo ao ao, nabo torabakwanere amang'ana. Intwe ntokorwana esegi nabarabwo, lakini ntobakwanere amang'ana amakong'u ay'ekegusii, torore gose mbayaetanie. Chinguru echi chikoera nyuma y'omwaka oyomo na enusu korwa bono, chikampeni buna chigendererete bono, ensemo ya Nyamaiya, ensemo ya Nyansiongo, ensemo ya Ekerenyo. Inki abanto bagotunkwarera mono motagokora chikampeni ng'ora igo? Oyo okoira aire, oyo okobugwa abugwe, lakini totigare koba abagusii tobwate amasikani. Intagete mbatebi ng'a omogaka gaikire emiaka sitini na gabwate ebinto bibere agokora ase ekenyoro gose ase egesaku ekemo koragereria ekende ogosesenia. Ntogwancha koragereria totarabakwanera. Igo toraganie naende toragoke mono ekero togosesenia abanto baminto, abana baito, egesaku ekegima, togende ase omochoko, Nyasae buna atobegete aa nabwate engencho. Omwana bw'omogusii ase bw'omogusii. Kaye enchera kwarure ngocha goitona tore buya tomanye ng'a ng'ai Nyakachiete gokorusia korwa, ekiagera embwa eye teri ya mogusii pi. Naboigo. Gaki tugekere ayande. Norora ng'a eke nkegwenerete, nkegwenereti, mbuya ogetebe, Tweka buna omogusii.